IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagsapatan ni Sangguniang Kabataan Federated President Regional John Respicio iti sangwanan ni Mayor James Brian Alcid. Mainaig iti daytoy pormalin ang nagtugaw ni Respicio kas ex-officio member ti Laoag City Council ang mangibagi iti boses ken interest digiti agtutubo iti lokal a gobyerno. Impasigurado na atong palen na digiti responsibilidad na kas presidente ti SK Federation ken agserbi as ipupudno para iti pagimbagan digiti agtutubo iti syudad. Siyak no ka ni Renel Jan P. Respicio, abarong PPSK President sa patalang itay bigat June 16, 2026. Maragsakan ito yung numotibiyang na can filled with hope na kunada. Impadutok ni Apo President PPSK President nga Michael Christopher Agustin nga napointaran iti Commissioner representing Luzon iti NYC. Ket I believe adumiti mo brand tayo kaditing position tayo nga baro. Kabayatan na ni Respicio ti simukat ken ni Asek Michael Agustin kalpasan ang napointaran daytoy kas Luzon Commissioner ti National Youth Commission. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.